Kebo pogoi thangya nangmani paikya abagonya mutu manliya joto borok no hamjangmao kelayu kebo ba tikhrai sau kebo ba huiton bar nini mokoni muktui huikibi mani selai langmani bono huikibi nani belanya kutu singil rogni tai kaisa tekto gobangma borokni relationship status nukmani kebo nini hamjangmano bujia phano nang sakno chikon tawan sukdi langma asak chikon saya nangya keboni hamjangma ang sasungno kaham tong saya ke ani no tamo honke nono toi ang sasungno imang nukmani nono kemazagya kemazakha ang niji sakno kebono phorengya phorengkha ang niji sakno nung thangka hasalo ang mana khaya nono nung pogoi thangdi haipon ana pogoi thangnani ta sadi saya borokno phorengbu abahanyo hamjangno bo borokno kabu baksa kokthai ro kebono sawimaya abo bokha bisingono berai tongo tini sachung no kapna nangkha engai manu o kapmani thimani yagulo paina haibono kubui koktamo saidama angno tau phano thik agini sipno hamdo tong ang kubuno belai tekto tamo honke ang saksano sawimaliya nona ang sik hamda kaisa mokol kono dino tai kaisa mokol no nugia haibano kaisa mokol ni mukti kokheno tai kaisa mokol ni mukti kogu obono no hana hamjagma kubuni kebni yago ni tongthno ta tondi tamoke bo komai thangke nung kono dino nachugi mangalang ni tongthokno saimaya tamoke wa nung bai nugainai saimaya tamoke wa nono gana o manai saimaya nung ano busuk ni ni wansu obo simena saimano obo kha kobo nono belai khana khadang jago kebono manata khadi kok sanani nung siring tongoi phunuk redi bono kari nung tongoi man tamong nai langmo pakhai borno nai tubu tumung ar hamjama sakare hinke langma bai gedalja youtube channel ang semon saijama belai khana tek tong jebro nugu nung video khenayo haipono subscribe khaya agonya tabuk subscribe khairi tai paithago o video no ni langma bai gedal jagda kisa comment khai sadi hanke video no sajake like khairi asung